Ba, ne la-an kevang der anta laso jangja vangvelang ma la ho. Lapu-an si ne de nening thu-iklo tiko ho. Ai ko nang ta di. Ja ho ko kachethan pen nang korpi kareng ke nangli phitlo. O te ko ai ko kelang me kachelon ko. Kachelon kam li ho, nang korpi kareng han chelangdun pakat tu ko. He, kopi apotlo ko? Kopi apotlo kali, laso kareng ke non malom class kedo ta malom lomet ku. Non asonlo, subject isi bak class nangdundunpo, dak nang inghong kokpo anke bang along dunjui titi. He, komat along kedundun la ho? Mat ne mat along kalilo, nangjirpo jangja alongsi kedundun ho. He, jangja? Bai laso jangja ta ho ne crush pen helo ma ning chedok ning la. Bai ko Pongjong anarje ke me ko korpi kareng han ne long-ondetlo bon. Ha class 6 ahut pen lo ko ne la han ning chedokdun. Eh, cholon de chor judun de ke. Mat si le ko itum class 6 ahut ke la korpi kareng abang ke. Ha class 8 apinso pensi kachingki mati ko. Oh, this is the problem. Eh, anke ne abang ke mo class 8 aningkan si cho-arjupo pulo. Class 8 ahut ta la korpi kareng abang te ha class 10 apinso pensi chingki ke. Non class 10 ahut cho-arjudunji pu chomatha ta. Bang ke ha college apinso pensi chingki laso jangja mektok pen. Korpi kareng han ne long-ondetlo bon. Ko Pongjong. Thangthe di jubu, nang si long-i ho. Ahok lo ma ko Pongjong? Ahok lo tiko jubu. Ne nangjirpo Pongjong si pulo, kareng aphan ke nang si longvekpo tiko jubu. Eh, mo longledet te ko? Bai ko longpo ti ho. Ne nangcherap-unpo, ne nangpalong-unpo ho, mathang helo. Ahok lo longvekpo pura matha non. Ne kaningje alam ke hele along pele hele amu ke terason thotlo. Aphi nangchiruji pu ke matha si matha nangnelo ho. Oh, ko la korpi kareng han ne longpo di pulote. Nangcherapdunvek nangpo ko dei nang. Matha ri nati ne dolo ho. Ho ko, bai nasi dolo, vanglo bon asor le. Nangli chilo jangja? Ih, nangli chilo bibi yo, to nangsi thampo to, dam nang ho to. Da bibi dam nang ante. Let's go, darling. Kosonlo Pongjong, long-ondetlo bo ko? Longdunpo tiko, thang nang thang nelo. Ne lam ke hele amu ason ephoi ke alote labangso hele amu ke aphi chirire pu chinilo mati ko nang ta. Sita ko bang ke jangja ke bai thapon tano tiko. Da, pini ke lang nang, atum konat nasi kejui damre, tima pini ke lang nang da, aphi kengkeng dun nang da. Oh, ko Pongjong lapusi mepo. Da, dunphi nang ante. Da, pini ke ready lo, paphrang da. Okay. Kareng aphan ke nesi long nang ti longle tik sangse ko Pongjong. Oh, bai arni keso ta. Let's go. Ai, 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 ai. Aya. Thang chelang ko baby nang ke. Aya, ne kengphu. Ne ing-ong tong oilo sopiklo. Oi, sarbura nang he. Kopi cholo, nang mek ave nang. Ne ke ne mek dosi tovar kongkar jablun lo bo, nang si nang mek kavelo. Are sarbura nang lam nang sita dunpik lang ma nang teng tekang kok kok iku. Lake netum a-school asar bo jo. Mo non aphi tovar kedam nang mek chelang pak atu dei. Nang joine pen la non. Ne baby ang omsek vanglo. He, kareng bo nang, kareng, chona nang ladak ke. Jangja, lake netum a-school asar lo, netum a-class teacher lo. Kareng, chonlo choma ture, chonlo nang ladak ke, nang thanno to, chonlo school dunde dak ke. Thangthelo baby, ne manage po, nang asap ta matha nangnelo. Kareng, komat kareng lo, lake ne girlfriend kemang le, kareng kali lake. Kareng kali khei ma, kareng lo lake. Oi kareng, chonlo nang ladak ke, nang chethan oi. Kareng kali di sar ke ho, nangli mek si palukai lo, nangli ke sar lo ma. Ne mek palukai ke, ne mek chechar paka, ne chini paka. Lake ne student kareng. Eh, ente sar, nangli mek clear pik bote hala nangli philai thai ho. Ja ho, truck ke vang. He? Kolo a-truck ke ente? Bai chethap sara rang ma baby kat na. Ba, lahai osomar atum ne hanam paludet. Thalang latum phoi, school ke vang ning ke latum. Tovar ke vang le nang chingkoi sita nangli chilo di kareng. Dha ne hang kareng pu nang hang riti. Sorry, nang ne princess tiko ne kachinghon nai abang. Oh, sonsi nang hang nai mati. Oi, tiko bibi. To, kopilo chui ne waiter han hangpo dei. Waiter, kevang lo sir. To sir pu tha, kopi pilo chopo? Kopi pilo ko baby kechoji? Ne kechoji ke burger. Anke pizza ta lo aphrang kethenei abang nang ke. Anke KFC chicken leg piece nangji ke. Waiter, arjulong bo? Arjulong plot lo sir. La nangli ne kopi pi ma kepu an ahormu van lamo kore. Oi to, chonghong ichen dei ho. Cool, bro. Oh. Latum ladak si kevang vang le ko Pongjong jo. Thang thiti ko jubu, nang matha chepasung ri ho, longdun vek-i. Nang masap ta matha chepasung ri tiko jirpo jubu. Ne do mati ho, ne nangrapdunji, latum aphan pachekak dak nang, nang ihu pon deno. Ahok lo ke di, idea mesen lo ku. Ahok lo tiko, ne lam ke hele amu bui nangthanbomlo mati ko, e phoi ke tero te aphi chiru re hu. To, sar atum ke kopine ching ma mate dak tong pu arjap re tong lam chethan ma bi ma hu. Jo, arleng ta ningje ta bre, kecho aphan le vang mate kopi aphansi vang lang ma ku. Kali, adhok atum ke, ha hong phang ok ongpo, arlo la isi atum nangchiduji aphansi ke vang chot titi atum ta dodo le. Bang atum ason kam ali korte netum tangka tho kecho aphansi vang. Jo, la ne jirpo theklonglo bo. Tangka dopiklo la along ke, he. La restaurant pen nangphan pen nangnamde ta unlo ke lake chilem ri he. To aja sa restaurant namne ko la kopi ma non kecho abang order det tha. Halatum kopi pilo ke-order ke ho. Halatum he, ason do ko. Choklo ante, halatum ke-order ason, thona man bino netum aphanta. Lake ko baba so, ne jirpo ke kom ke pulo ke netum ke namkhur namkhur aja. Oi, tiko nangsi hailo. To, dante baba so dah hala order leng thon sera ko van papra un de. Akeso tet tet ning ko de, akangsam van o kamali. Alon ave uti ko chubul hai tume akangsam van tanpo kecho ta ekdom ingsam he titi. Jo darling, order nangle chilo nana ning ke do nai hormu chonoi to. O pija kecho me titi he, o nente ning ko chichore lo. Cho nang de konte ha. O. Chotdaklo tiko baby. Pini tu kecho soplo, da te noi dam nangbo ante, along kaprek chidam si nangbo. Da tiko ne ke nang aling lo, da. Lahai atum kedam ren tipo ko chubu. Dante. O ko darling ne kecho ling ma damthu ne rem lo. Latum dam-elo ko, konat lo ko ke latum damthu lang la jo. Ne kamatha ateng te ko chubu latum cho-et ja-et lo apot. Ha garden si jui dampo bon latum, garden le dun nang da. To. Dun serak nang ko. Woi! Konat lo nangtum ke ho, where going? Kedam lo ko, chotekang ke lo ko, nangsi kecho ahormu van der le. Nangtum pirong nangdang pirong lo ko, non ke men-et lo, chotekang ane dam. Eh, ko jirpo, ketong lo netum ke ho, chotekang ke lo. Dai ko muni anda, chotekang ke le chokhai ma, tun ejan etan dele, chotekang. Ha nang chote no ko, netum chochelo. Chok, ne chotepo. Kolo tangka ke ante ho nangpinon. Wow, ba ko netum choche pile koson si tangka nangpipo. Nangtum si ke-order mati konte. Eh, ko Pongjong, ko-an ma tangka to arjuno to. Tekang serarak nang, dun serarak nang ho. Laso korpi kareng atum ke ha helo pe bon ke leji. To putha so ko-an lo tangka nangpi ning ke ante ho. 1000. Ba, ador keso ta ko. Kopi apotlo nang huset ke, tangka do pute ante, a restaurant pen nangnamdei pute, kolo tangka pino. Eh, ko chubu, tangka pino ko. To, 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 serarak nang ko ko-an lo ante. Nang tuition fees chiklo jon ni anam ko-an ma la-an lo. He? 1000? Ba, la-an ador so ma la ho. Laso jangja la-an ador keso keso ahormu ta nampidet nampidet si. Laso korpi kareng ta ke bondun her le la ho. Oi, tangka, tangka. Eh, ko korte, la-an ke ador so onglo, nangpakom chet tha to, ne long tangka kom re tiko ju. Tangka dopik a restaurant pen nangnamdetji pu ha anta. To tiko korte, nangpakom un chet ho, ne long tangka avedetlo la-an ke, please ko. To, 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 to. 100 nangpakom po to. Non 900 anoi kolo. Nangpakom thu tahai ko korte, ne long ke 100 vet jo kedo. He, 100 vet la-an ta nangtum restaurant bang ha. Ai, komarli nangtum ta. Nangpakom thekthelo ko, 900 anoi kali te cheplang velo. Ante korte tangka nangpipe pote kopilo cheplangpo ke. Kopi alang, restaurant aphali phukok kecham lo ko. Korte ante 100 nangpipo, 800 apharman ke phuli phukok cham tekangpo choklo bo. Pakal, dani bi bin dun. Ai. A restaurant pen nangnamdetji bha komarli anta. Matha nangne ko jirpo chubu. 800 apharman phole phukok ingthi tekang serarak nang. Nang korpi kareng atum aphi aphi dun phinang parke. Nangsi longvekji tiko kareng aphan ke ho. Ne si kipulo. Ne lam ke chinilo ke. Ne lam ke hele amu ason pulo ke. Ai ko laso hele amu, laso hele amu. Nang lam ke hele amu ason po mene. E phoi nang kechono te chilu lelo. Sita hele amu ta kodak ma ke-ap ke rodam nangji adim ke rodam nangji ko non ke rodamde pin e kupu mati ho. Korpi kareng aphan longdunji mene pu ko-an lo ne kabor-i. Sita non ke korpi kareng ajoine si restaurant aphuli phukok ingthi nangkokpo jo. Oi komarli, lam than chore noi, phuli phukok nangthi nang yo. Kevanglo ke hai.